Dah kita kembali lagi Rampai Pagi, dan seperti yang kami janjikan pada awal, kami akan seterusnya membawakan kepada bis kita semua segmen Bisai Tahto. Dan hari ini Mahira, kita akan membincangkan mengenai dengan apa ni bincangan hari ini? Berkenaan dengan skrip kehidupan ya. Skrip kehidupan. Sekali ini yang akan kita perkatakan berkenaan dengan skrip kehidupan. Jadi bersama dengan kita pada pagi ini, seperti biasa, bukan asing lagi bersama kita iaitu Yang Mulia Tuan Rusli bin Bujang, merupakan kaunselor profesional. Assalamualaikum. Assalamualaikum Tuan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabarnya Tuan? Alhamdulillah Dini, terima kasih. Alhamdulillah. Jadi kami Tuan seperti biasa daripada Rampai Pagi mengucapkan ribuan terima kasih kepada Tuan kerana sudi berkesudian datang ke Rampai Pagi dan menyerikan lagi Rampai Pagi untuk hari ini Tuan. InsyaAllah. Alhamdulillah. Jadi hari ini Tuan, skrip kehidupan. Kalau kita mendengar daripada topik perbincangan dan sudah memang dapat menarik perhatian orang. Skrip kehidupan. Skrip kehidupan ini berskrip juanya macam fikir dalam lirik lagu saja. Fikir dalam drama saja. Ataupun teks skrip drama. Tapi rupanya kehidupan pun ada skrip. Mungkin sebagai mukadimahnya Tuan, untuk menerangkan lagi kepada audio penonton yang rasanya masa ini gundah gulana gusar mendengarkan topik hari ini. Apa kan sebenarnya? Mungkin boleh diberikan peluang kepada Tuan Rusli untuk menerangkan sebagai mukadimah apa sebenarnya yang ingin disampaikan melalui topik perbincangan kita ni hari ini, skrip kehidupan. Silakan Tuan. Alhamdulillah. Terima kasih Dini. Semangat Dini yang itu pun saya pun insyaAllah jadi semangat juga untuk cuba menguraikan apa yang saya masukkan sebenarnya tentang skrip kehidupan inilah. Ada tadi rancangan sebelum ini pada dalam bagian ini apa pasal wayang wayang pacak. Wayang pacak. So skrip ini memang ada kaitan lah. Memang selalunya lah skrip itu memang dikaitkan dengan pasal pembikinan drama, teks-teks yang ada disediakan, skrip, teks yang digunakan untuk pelakon dan sebagainya lah. So dan sebenarnya dalam konteks counseling dan psikologi ini ataupun psikospiritual, live, bahasa Inggris itu live script, live script ataupun skrip kehidupan. Ia sebenarnya salah satu teknik ataupun teori yang dikembangkan oleh Eric Berne namanya, Eric Berne dalam teori personality lah. Ia melihat macam mana skrip yang terbentuk tanpa kita ni sedari, di bawah sedar kita ni, terbentuk disebabkan macam-macam keadaan, mungkin pembesaran kita ni, pembawaan kita ni, lingkungan kita ni, pendidikan yang kita ni peroleh. Jadi di sana tanpa kita disedari, kadang-kadang kita ni sudah mempunyai satu bentuk skrip kehidupan yang kita ni yang kalau kita ni salah skrip, itu yang boleh memburukkan keadaan, menyebabkan kehidupan kita ni tidak menantulah. Dan kita ni sendiri yang menjadi penulis kepada skrip itu tanpa kita ni sedari. Jadi apa yang dibuat oleh Eric Berne ni, jadi kalau akan mau membantu seseorang itu, ia akan mengubah life scriptnya tu, skrip kehidupannya yang tanpa disedarinya tu jadi pegangannya sepanjang kehidupannya ni. Ini sebenarnya terjadi apatah lagi masa COVID itu. Saya sebagai pengamal kaunseling ini terpaksa menjalankan sesi-sesi kaunseling itu, ada yang secara online, ada juga yang menerima email, melalui email apa. Jadi sana makin jelas lagi, makin nampak macam mana skrip kehidupan seseorang itu digambarkannya melalui penulisannya tu. So jadi dari penggambaran itu yang sebenarnya benar-benar memberikan macam mana ia mengungkapkan kehidupannya tentang dirinya, tentang personalitinya, keluarganya, sebenarnya memberikan kesan tanpa disedarinya. Dan sayangnya, malangnya, kita ni selalu melihat kehidupan kita ni lebih kepada aspek negatif innan nafsa la'ammaratun bisu'in illa ma rahima rabbi, bahwa nafsu manusia ni sentiasa lebih cenderung kepada yang keburukan inilah. Sama itu kita ni yang cenderung itu ke sana kita ni lebih melihat aspek kehidupan itu lebih negatif, itu lebih banyak bahkan nak ikut kajian-kajian itu sampai 80% kehidupan kita ni dari tutur kata-kata ni, cakapan kita ni, perbuatan kita ni, pemikiran kita ni, 80% satu kebanyakannya negatif dan termasuk juga life script, skrip kehidupan yang kita ni buat untuk diri kita ni sendiri. Jadi balik sebenarnya yang tadi tugas saya sebagai kaunselor secara dalam talian itu. Jadi banyaklah orang menulis tentang kehidupannya dia macam mana. Atau daripada dasarnya mungkin ada isu-isu berkaitan dengan isu kejujuran, berkaitan dengan kesetiaan, kecurangan dan sebagainya. So jadi bila kita ni menulis itu kan, itu yang membuatkan orang itu apapun yang ditulisnya tentang dirinya itu akan memberikan pengaruh. Tetapi kalau kita diubah saja, ubah maksudnya kita ni akan berubah di akhir hayat kita ni, akhir kehidupan kita ni. Kalau tanya saya, coba
kalau minta maaf macam Dini kira-kira kalau how do you want to be remembered, macam mana kalau Dini mau diingati atau Mahira, macam mana how do you want to be remembered kalau kata ni dah lagi ada. Pastinya dengan sesuatu yang baik lah tuan. Kan? Kan automatik berubah. Kalau rata-ratanya orang bila yang ditanyakan hal yang ya sudah dah lagi ada tu, ia selalu akan mengarang yang lebih cantik, yang lebih baik. Tapi dalam kehidupan kita ni yang hari ini pada masa ni, bila kita ditanya apa abarnya, Allah adi wasadhan ani pun ani kan? Itu yang maksudnya skrip kehidupan itu. Jadi ini macam mana kata ni menulis, macam mana kata ni mengarang, macam mana kata ni mengungkapkan sahabat diri katanya itu, atau akan memberikan pengaruh yang sangat besar dalam kehidupan kita ni. Sama ada kata dia akan menjalani dengan penuh kebahagiaan ataupun kesengsaraan. So artinya kebanyakan skrip kehidupan yang tadi buat itu ya satu unreliable lah, yang dapat kita ni percayai lah. Pasal kita ni itu tadi lebih cenderung kepada yang negatif ni tadi. Bahkan kadang ya misleading macam menyalahkan aku ni apa jual. Kalau dulu-dulunya tu darjah 3 saja, darjah 6 saja, form sekolah rendah saja, sekolah menengah saja. Jadi itu antara contoh-contoh skrip yang orang kita ni merendahkan diri kita ni sendiri, Pak. Dan banyak lagi lah. So sebenarnya apa yang terjadi bila kita ni buat keadaan syariah tu cuma memberikan gambaran tentang diri kita ni pada masa itu saja, Pak. Dan selalunya kita ni memberikan penekanan terhadap apa yang kita ni ingin kita ni kita ni tunjukkan, kita ni perlihatkan kepada orang, mungkin untuk meraih simpati apa dan sebagainya. Bahkan ada hal-hal yang kita ni indah mau kita ditimbulkan, kita disembunyikan, kita ditapuk dalam supaya orang dah tahu. So ini tak skrip itu yang sengaja kita ni pilih sudah orang dan ia ada kaitan dengan cerita-cerita tentang kehidupan kita ni, kerjaya kita ni, hubungan kita ni, kekeluargaan kita ni, kemudian pilihan-pilihan yang kita ni ada dalam kehidupan ni. Kadang-kadang ada anak marahkan ibu bapanya pasal bapanya menentukan segala-galanya, apa pilihannya, apa kejayaan di banyak pelajarannya. Satu tentang pilihan, kemudian tentang salah laku, salah apa yang mana, apa yang indah, dan macam mana kita ni dilayan di sekolah apa dan sebagainya. Jadi ini yang bahayanya itu tu. Kita ni punya skrip kehidupan yang positif sepatutnya. Tetapi sayangnya oleh kerana kita cenderung kepada hal negatif ni, akhirnya membuatkan kita itu kehidupan kita itu seolah tidak ada jelas, Pak. Tidak ada ujung pangkal, tidak ada hala tujuannya, dan kita ni hanya macam stuck, tersekat, terhenti pada satu ketika. Saya sebenarnya amat tertarik sekali tuan apabila tuan mengongsikan tadi mukadimah mengenai dengan topik perbincangan hari ini, skrip kehidupan. Jadi terkanang balik ni tuan, semasa belajar dulu sosiologi dan psikologi, ada yang dikongsikan dalam satu kuliah, artinya kehidupan ini boleh diumpamakan seperti lakonan. Dunia ni adalah pentas lakonan kita ni yang menulis skrip kehidupan kita sendiri. You write your own stories. Apabila kita ni memastikan skrip kehidupan kita ni, skrip yang ditulis itu berbentuk positif, maka positiflah kehidupan kita pada hari itu. Tapi kalau sebaliknya, ada tajuk yang akan ditempuhi. Betul sekali. Dan ada peribahasanya, apa yang kita semai, itulah yang akan kita tuai. Itulah dia. Jadi itulah sebenarnya bercakap dengan skrip kehidupan ini. Biasanya lah kan kita mendengarkan daripada daripada teks, daripada filem dan juga teater. Jadi sebenarnya dalam kehidupan kita ni pun sebenarnya ada skrip kehidupan kita ni yang tersendiri. Dan daripada penjelasan tuan tadi, memang kita faham bahawa skrip kehidupan itu ialah bagaimana kita ni menulis ataupun mengarang kehidupan yang kita dilalui itu. Jadi sebenarnya ianya seperti dinyatakan tadi, ianya sebenarnya mempunyai impak yang sangat besar. Mungkin dapat diterangkan daripada tuan sendiri bagaimana untuk kita mengetahui apakah skrip yang kita ni akan tulis satu tuan. Alright, terima kasih Mahira. Tapi sebelum itu saya ingin respon lagi balik semula yang punya Dini tadi Mahira. Itu sangat relevan dengan perbincangan inilah. Bahkan dalam Quran pun ada juga wa ma hadhil hayatud dunya illa lahun wa la'ibun. Maksudnya tu kan dunia ni adalah, kalau dalam bahasa kata ni, perhibunan dengan jamaah dan main-main. Dunia pura-pura. Senda gurau dan main-main. So itu orang-orang teater, seniman-seniman, dia ni dunia dia pentas sandiwaranya. Pentas So sandiwara. kita ni cuba yang bahaya di sini, yang jadi pentasan kita ni adalah pelakon utamanya. Pelakon utama. Tapi dalam dunia sebenar ni tuan. Dalam dunia sebenar. Dan ada ada watak-watak pembantunya, ada ni orang ni. Ini yang kadang macam mana ia mungkin beri pengaruh tanpa kita ni sedari. Dan kita ni sendiri yang menentukan apa skrip kita ni itu, kita ni yang sebenarnya menentukan. So kalau waktu lulus insya-Allah. Jadi sebagai kaunselor kan tugas saya tu dalam konteks live script ni, skrip kehidupan ni adalah untuk menyunting, mengedit kehidupan orang ni. Saya ambil contoh baru-barunya, saya ada klien, saya dah menyebut nama, tapi this is a real life example lah.
ada seorang anak muda ni datang dengan isunya apa tu panic attack lah, serangan panik lah. Jadi bila ditanya, jadi start dia bercerita lah, ya, dan ibu banyak bercerita. Cuma ni, dulu anaknya ni, cuma di sekolah ni. Sekarang dia sudah melihat aspek-aspek yang kurang baik lah pada anak-anak. Ya ni dia berapa bergaul dengan orang ni penakut. Sekarang ada labelnya, ada aninya. Dan bila ditanya kepada anaknya pun sama juga ceritanya pun lebih kurang itu. How do you feel now, Lai? Rasa apa sekarang ni? Oh, takutnya angkelnya sekian the moment dia mengatakan dia takut itu maksudnya kehidupannya tu padahal ia boleh memilih untuk menceritakan, menunjukkan jalan cerita penceritaan yang lebih baik lagi sebenarnya tapi ia memilih kepada aspek-aspek itu ia yang melihat itu jadi antara yang patut tugasan awal itu untuk mengedit saya menyuntik semula macam mana sepatutnya yang melihat kehidupannya itu dan seterusnya memaknai kehidupannya itu secara umum supaya memberikan kesan yang positif lagi arahnya. Jadi apa yang saya buat dalam contoh yang saya berikan tadi ni jadi takutnya. Jadi itu yang pertama saya ubah tu saya ubah untuk akan datang janganlah disebut perkataan takut itu sebab tapi gantikan dengan aku akan cuba untuk menjadi lebih berani. Okey, aku akan cuba menjadi. Jadi sebabnya bila kata ni memberitahukan tadi memedahkan diri kita saya takut. Jadi segala terpedah healing property otak dalam ada chemical badan kita ini akan menjurus kepada sana untuk mempersiapkan diri kita ini jadi takut itu. Tapi kalau aku berusaha untuk menjadi berani. Jadi sebaliknya itu segala pemikiran perasaan itu akan mempersiapkan kita ini untuk menjadi individu yang berani. So itu maksudnya pentingnya kita ini punya life script yang betul tadi lah. Jadi sebenarnya itu tadi ianya tu yang klien saya ni tadi ia dengan ibu bapa yang sebenarnya ada lagi watak-watak lain yang juga memberikan pengaruh dalam skrip yang kita ini. Misalnya apa bahan-bahan yang ada pada masa itu. Dan siapa watak-watak siapa ada di kalangan rakan-rakan yang makin memburukkan keadaan. Dia cuba macamnya menunjukkan empati tapi salah empati emphatic invalidation, salah memberikan empati. Contoh salah empatiannya adalah seorang masa ni sudah tadi sudah ada keluar peperiksaan keputusan. Jadi adalah setengah-setengah dan ini mungkin dia sudah setahun yang mempersiapkan anak-anak itu tiba-tiba keputusannya kurang menyenangkan. Jadi adalah kadang-kadang dan sebenarnya saya terdengar je lah tapi ya tujuannya baik untuk menyamankan hatinya, untuk menenangkan hatinya, untuk berempati tapi salah berikan contoh yang macam ni. Anak katanya setahunnya sudah dibagi antar sudah tuition kelas apa semuanya dapat 3A saja contoh dan 3A saja kali tak adalah yang Verenani yang cuba berempati ni dah apa tu okey tu dapat sudah 3A-nya anakku lagi tunya 1A katanya bunyinya macam baik kan tak macam bisai bunyinya tapi pada masa yang sama kita ni sudah olah membenarkan anda papa okey tu 3 itu saja. Keduan saya saja. So tak ani yang boleh ni. Ini tak watak-watak lain tadi yang seolah nampak baik tapi mungkin yang memberikan kesan yang kurang baik. Maksudnya apa kurang baik itu contoh tadi sebenarnya ada perasaan, ada emosi yang dibawakannya yang ingin orang lain berikan perhatian. Tapi yang lain tadi yang mendengar ini tadi taruh dia mendengar tapi dia terus menjawab saja, terus merespon. Baik sudah tu. Padahal sebenarnya perasaannya tu tadi bang. Macam mana perasaan kita masa-masa ni insya-Allah lah akan datang ni. Dilayan perasaan tu, didengar saja perasaan. Itu yang antara kesilapan kata ni lah dalam tadi menjadi pendengar yang baik ni lah active listening. So jadi itu watak-watak di sekeliling tadi yang memberikan pengaruh tadi termasuk juga ahli keluarga kata ni, kawan-kawan kata ni dan yang paling penting dalam konteks pembincangan adalah ia ada tema-tema tertentu yang selalu dibawakan oleh orang. Jadi ada dua tema yang selalunya ketara. Satu tema tentang kebebasan dan satu tema tentang rasa terperangkap. Ini dengar saja bila tadi ada mendengar kata-kata percakapan orang ini daripada dua. Kalau kebebasan itu misalnya contohnya sekarang dia pun sudah masuk dalam lada kerajaan lah di situ. Jadi kehidupannya itu berubah dari macam dulunya. Dia dah sebebas dululah ataupun dia tinggal di satu tempat dia merasa terperangkap. Dan akhirnya kebebasannya itu hilang dan ia merasa terperangkap. Jadi dua tema Anita mungkin kebebasan tadi itu ada kebebasannya dalam keluarganya, ada kebebasan dalam pekerjaannya, ada kebebasan dalam perhubungannya, ada kebebasan mungkin dalam pergaulan dan yang paling banyak ini dalam penggunaan social media. Ini yang paling banyak ni aku ada betul imposter syndrome macam
aku ni siapa juga, aku ni ada banyak orang orang mungkin dia suka lagi kedai aku punya dan sebagainya. Sebab itu adalah Ketani sendiri yang mewujudkan keadaan-keadaan itu, bahkan Ketani itu akhirnya terperangkap dalam keadaan. Jadi ini adalah dua tema, Betul. kebebasan dan rasa terperangkap dalam keadaan. Tapi tak semua itu sebenarnya adalah bergalik semula lah Ketani. Ketani yang sebenarnya menjadi pengarah untuk menentukan kehidupan tadi, dan yang paling penting itulah untuk menentukan perubahan macam mana yang Ketani inginkan. Ketani yang perlunya. Dan yang langkah pertama itu Ketani perlu menyedari, macam mana, apa usulnya skrip kehidupan. Ada Ketani melihat ya lebih kepada positif ataupun negatif. Dan kalau sudah Ketani menyedari, rupanya Ketani lebih maksudnya sudah masanya Ketani mengubah untuk cuba memperbaiki, untuk melihat kehidupan tadi dengan cara yang lebih positif. Dan paling mudah salah satunya untuk Ketani perlu kosongkan, maksudnya tu know yourself. Kena ketahui, bukan hanya ketahui diri sini, tapi unknow yourself. Maksudnya tu bersedia untuk Ketani menjalani kehidupan yang lebih baik lagi lah, dan untuk melihat the best version of ourselves, apa versi diri Ketani yang terbaik, bukan hanya diri Ketani yang terpuruk, terhimpit dengan segala macam permasalahannya. Saya sebenarnya cukup tertarik Tuan apabila Tuan mengongsikan tadi the imposter syndrome. Kalau tidak masa ni Tuan, kebanyakan anak-anak muda kita ni lebih condong kepada penggunaan gadget dan sebagainya, dan juga menggunakan media sosial. Kadang-kadang dari apa yang dapat saya perhatikan, mereka menjudge sesuatu itu dari segi kebanyakan menerima berapa banyak likes. Seperti yang Tuan kongsikannya, kurang orang minat kali kedai aku ni, itu akan menyebabkan dari segi psychological impact kepada anak-anak. Mungkin ini sesuatu yang boleh dibincangkan lebih lanjut mungkin pada episod yang akan datang. Sesuatu yang amat penting barangkali Tuan. Untuk soalan seterusnya, rasanya Tuan sudah memberitahu tadi, sudah membincangkan mengenai dengan cara yang boleh lakukan untuk mengubah skrip. Rasanya mungkin juga kalau boleh diberikan peluang lagi sekali, kalau Tuan ingin mengongsikan lagi, kalau ada lagi perkara-perkara yang lain yang dapat Tani lakukan sebagai individu yang menulis skrip kita ni sendiri, kalau Tani rasa skrip ku ni very negatif, now akan mau berubah menjadi kepada sesuatu yang positif. Mungkin ada yang ingin ditambahkan? Secara mudah berdasarkan masa yang dan biasalah dalam ni. Pertama itu Ketani perlu sudah acknowledge, mengambil tahu sudah masanya aku menentukan hal tuju hidupku sendiri dengan skrip kehidupan yang ada versi diri Ketani yang Ketani inginkan, yang Ketani mahukan, bukan yang Ketani macam Ketani ikut semata saja tanpa matlamat, tanpa dalam hidupan ini lah. So Tani menentukan kehidupan Tani sendiri yang pertama. Yang kedua tu perlunya Ketani buat pilihan, hidup macam mana yang Ketani inginkan. Dan sekali itu yang ketiganya itu adalah mesti Ketani yang menentukan sendiri, tulis sendiri macam mana bentuk kehidupan yang Ketani inginkan atau. Jadi yang penting sana ada saya highlight tadi tu. Jadi ada dua tadi. Satu orang tu salah empathy, cubakan memberikan tapi orang yang good editor dapat buat skrip kehidupan yang baik itu, pandai memberikan wise compassion. Maksudnya tu wise compassion ini dapat memberikan empathy yang pemahaman. Macam ambil kes tadi anak-anak tadi, ia lebih banyak meluangkan masa di social media pada kondisi maninya. So itu kalau orang wise compassion, ia akan membenarkan, bukannya kalau ia menasihatkan terus orang dah banyak like itu, bukannya bukannya orang dah banyak namanya itu, atau mungkin orang ada hal-hal ni. So itu antara wise compassion itu tadi. Tapi yang paling penting sebenarnya untuk Ketani yang menormalkan dia, sebab anak-anak muda yang terlibat dengan social media ni, ia umurnya tu dah cukup matang untuk emosinya, untuk apa dan sebagainya, mengambil kira semua tu. Ini pun kita balik semula sebab gaya hidup Ketani tadi. Gaya hidup Ketani ini yang membuatkan Ketani itu tidak bersedia untuk menghadapi ni. Sebab anak-anak hari ini kan lebih banyak meluangkan masa dengan gadget apa ni. Sedangkan our generation ni Ketani lebih banyak di luar, Ketani banyak ada salah hadam buat benar, Ketani bergaul dan sebagainya. So itu adalah, dan apa di sebalik tema-tema itu tadi yang perlu Ketani ambil kira adalah ada dua tema yang sangat penting untuk Ketani meneruskan kehidupan kita. Pertama tu sebenarnya rasa inginkan connection sebenarnya, ada hubungan yang baik sebenarnya, So itu antara rumusan awal yang saya berikan, bahawa sebenarnya di sebalik kehidupan perancangan kehidupan yang Ketani rancangan ini, sebenarnya Ketani manusia lebih longing for connection, inginkan kepada
interaksi sama manusia itu Ya, sebenarnya. betul sekali. Ya, alhamdulillah. Jadi kita sudah pun berada di penghujung segmen. Jadi lebih kurang daripada 2 minit saja lagi ni tuan. Mungkin dapat dirumuskan kesimpulannya ni tuan. Alright. So sebagai ringkasan satu sajalah, sebab ketani menentukan kehidupan ketani sebab. Jadi bila sebab ketani yang menentukan, jadilah penulis yang terbaik. Jangan ketani membuat apalagi fake news tentang diri ketani ini, ketani persona, ketani tunjukkan yang salah. Tapi cuba usahakan untuk menunjukkan diri yang terbaik pada diri ketani ini. Macam balik semula soalan yang awal tadi itu, kalau tadi mengingati kepada hal kematian itu tiba-tiba skrip ketani itu ketani berubah. Kalau hari ini with conscious mind ini ketani akan menulis kehidupan ketani lebih negatif. Tapi kalau ketani mengenang setelah kematian itu, otomatik ketani akan menulis yang terbaik untuk diri ketani. Macam mana saya mau dikenal orang yang baik, orang yang budi pekerti, orang yang ini sebagainya. Dan sebenarnya cuma tu tah, artinya tulis tak jadi tah penulis yang yang terbaik bahwa ada orang lain. Lepas tu bermula kalau tersudah sudah kata dia ada teks drama, ubah dia tutup buku, buka page yang baru dan mulakan dengan untuk bismillah lah, lepas tu untuk menentukan hal tuju yang lebih baik, lebih positif, dapat dan seterusnya. Bahkan kalau dapat dalam bidang penulisan kan ada Pulitzer Prize kan. So jadilah sebagai penulis untuk memenangi award itu, award ketiga itu untuk ketani berjaya di akhirat nanti insyaallah. Ya, alhamdulillah. Satu rumusan yang cukup padat betul sekali. Alhamdulillah. Hari ini rezeki sebenarnya bertemu dengan Tuan Rosli. Apatah lagi tadi bercerita mengenai sesuatu yang memang cukup menarik sekali, skrip kehidupan. Yang paling penting ada penonton, kita ni menentukan kehidupan kita ni menulis skrip kita ni, jadilah seorang penulis yang terbaik untuk menentukan kehidupan anda, memastikan kehidupan anda adalah menjadi yang lebih baik hari ini, lebih baik hari ini daripada hari kemarin. Betul, alhamdulillah. Jadi kita ucapkan terima kasih kepada Yang Mulia Tuan Rosli bin Bujang ya, merupakan kaunselor profesional. Sekali lagi kita ucapkan terima kasih. Mudah-mudahan akan memberikan minda kepada kita ni semua dan Waalaikumsalam.